দি থৈ দিছিলোঁ। ডিমাৰ্কেশ্যন দিছিলোঁ। ডিমাৰ্কেশ্যন কৰি পিনি, মানে ছাৰ, মণ্ডল ছাৰ, SK ছাৰহঁতে মোক দি দিছে এই মাটিটো। কিমান মাটি? কিমান মাটি মানে এনেই আগত 14 লোচা আছিলে, কিন্তু এতিয়া আপোনাৰ, পটা মতে 8 লোচাহে আছে। 8 লোচা আছে। এতিয়া কোনে দখল কৰিছে এই মাটিটো? এতিয়া বৰ্তমান এই সুমিত পল, তেওঁ মানে বেলেগৰ, সুমিত পল নে শৰ্মা? সুমিত শৰ্মা। হয়। সুমিত শৰ্মা। তেখেতে দখল কৰি আছে? হয়, হয়। ঘৰ বনাইছে নেকি? ঘৰ তেওঁ উইদাউট মাই কনচাৰ্ণত, তেওঁলোকে ঘৰটো বনাই দিছে। কিমান দিন হ'ল ঘৰ বনোৱা এইটো? ঘৰটো আপোনাৰ 6 মান্থ এবভ হৈ যাব। মানে আপোনাৰ কাৰ নামত পট্টাটো আছে এইটো আপোনাৰ? কাৰ নামত মানে মোৰ, মাজু দাদাৰ নামত আছে। কি নাম? মানিক ৰংপি। মানিক ৰংপি। হয়, হয়। আৰু দখল কৰাটো সুমিত শৰ্মা। সুমিত শৰ্মা। কিমান দিনৰ পৰা দখল কৰি আছে এইটো? দখল মানে তেনেকা আপোনাৰ 6 মাহ পাৰ হৈ যাব। 6-8 মাহমান তেনেকা হ'ব। ময়ো যুঁজি আছোঁ। হয়। মই আহি থাকোঁ, কিন্তু মানে বাবাৰো মানে কণ্ডিশ্যন বেয়া। ষ্ট্ৰক হৈছে, সেইকাৰণে মই বাৰে বাৰে আহিব নোৱাৰোঁ। হয়। তেওঁলোকে সেই চান্সতে মানে সেই বিল্ডিংখন বনাই ল'লে। এতিয়া আপুনি কাক অভিযোগ কৰিছে? মই অভিযোগ আপোনাৰ এই, PGR, VGR, দল সংগঠন। দল সংগঠনক। কাউন্সিলত আপোনালোকে জনাইছে নে নাই? কাউন্সিলক মানে মই এনেই এয়াৰ অফিচত জনাইছিলোঁ, তেওঁলোকে ইমান গুৰুত্ব দিয়া নাই। হেৰিৰ পট্টা আছে বুলি কৈছে নেকি? সুমিত শৰ্মাৰো? Marwari pu komat? Marwari mane hala Sumit Sharma. Sumit Sharma. Sumit Sharma. Mat lo, Sumit Sharma ke mat lo. Sumit Sharma ke dak hala, LD, opposite si do, kon, dokan pini akula do, hardware ne, pini paint na dokan de. Kopuson pensi nangli longle kacherai longlok lo? Cherai longlok mane neli ta hala, neli baba sodep mati di, stroke longlok pen mate Guwahati dam, binang dam. Laso aphisi? Nanglo, aman laso aphisi mane, laso si wal si kuri der lo. Api neli, nangle an ke last, apul so, nangle iklo mane ho, so dorja anjalo mane. Na, ante laso nang kuri bom. Kachingki chethan ave ma, non. Non ahut ke dolo, ke halaso amar area abang nangpu-iklo je, lapu-an ta, kom mane alongle an ta ave-iklang mane aru do-iklang mane. Mane nelitum alongle mane aru do-iklang ta. Halaso, Marwari alongle pleng-iklang. Na, nangli longle ko-an adang kethe dolo lo dai? Do ke do. 8 lusa. Ene ke aphrang dokhol dak ke 14 lusa he. Son dak koson son ne mong no la tum ne koson ne bang phan silap lo. Ante non nangli bang hem kim dordedetlo bono nangli bang. Oh, kalang hem kim dordedetlo. Ante labangso alongle nanglitum demarcation kuri nangji pu komat mondol aphan lo kachingki ke? Demarcation nangkuri la Albert Teron aphansi, lo. Ante Albert Teron aphansi nanglitum longle lo pu nangchordakde ma? Nangchordakdelang, ene pusi nelitum ta pu fencing si logai longlo. Kevang kevang, halaso arni. Pu-an lo de ho, pu-an chot lake. Sitame pu-an susi de tahai mene. Ante aro halaso dam chot lang mene. Halaso bangso awal ta nanglitum tong kachokuri ma? Kali, laso amar area si, bonai detlo. Nanglitum aphan lamthe si kan lamthe si, nangli. Ante nangliphan nangkipu ateng pulote labangso alongle ke ladak an ta komhek lang pusi kipu. Komhek lang pu. Aru do-iklang ta, aru. Ante mane pute kom. Nangli ahin kamatha ke hala langroi ta alangtum alongle pu tong mathapo ma? Langroi ta mane, pini Marwari alongle iklang pusi asonsi. Mane chekrong-iklo alang ke. Nangli men ke? Neli men ke Robin. Anke la patta holder amen ke? Patta holder amen mane. Ante labangso adim area adim ke konatlo nangli nangpachini ha? Area ke lake Sibari, opposite LIC building. Laso aphuthak nangli ahin pen pilo ko? Jasemet abang ke laso aphuthak kipu kangtung abang ke, ning ke-oi memenai abang ke ladak methang angbong komane kachejokdun abang ta do Karbi angbong. Non lang nang pulotangte Diphu angkangpi along ta penang an adim lapuson tolo parok atum Karbi alongle kacherai bor-i puke dopiklo. Dopiklo lapen laso amen pensi la-an arni pen longle alam ki pen chesong mon vangbomlo. Sitame non ladak abang lang nang pulote alanglitum abang ke 1982 pensi laso longle abang ke alanglitum longle amen dolo 1982 pen. Non abang ke la 1982 pen alanglitum longle alo che-ot dong Manik Rongpi alangli asangho. Laso alongle alo che-ot dong aphi poi tame pini laso longle along thotsi komane Marwari atum pini dak longle chejok thot pu alanglitum chebang husa chichine. Tangte pini circle office along kedo Mondol punon, SK punon, ARO punon, even EM anta jongsi representative anta in charge anta pini Karbi pulo tangte Karbi alongle theklor longle ahemphu abang chichine set chemanghu set kosonsi dak longle amen kachethap longloklo. Pini alanglitum ahin pen aphong aphong chuningrilo, lamthe palelo, complaint pilo tame pini arni anta SK Mondol atum abang kipu atum abang ke nangtum abang buja buji understanding do rong-oi pusi purong. Halaso buja buji meaning abang kopilo? Tangka komane komane sa tangka lakh isi hini en amar pu chetang samri noi putong pu ma kopilo sitame lason pensi pini abangke alanglitum alongle abangke chelongledetlo. Nelitum along birta nanglelo, nonke laso alongle along abangsi pini 14 Lusa kone do alongle along pini komane Marwari abang longle do theklor tame dak hem abang chikim bor-idetlo. Lapen laso pen anpar abang ning kejangje lapen ning kipung abangke methang hijan angbong abangke ning che-oi thai ave, dak ke law and order che-follow lele, law and order pen chethan lele, law and order pen chether lele, case chepi jingjeng kenang ave. Karbi hijan angbong mane kechokche pu ne chedam phut halaso angdengsi kacheklem non pu halaso angdengsi non abangke kachingsai kachelang nai aporlo. Pini laso mo pen dak itum ghonta isi sose kanghong laso alongle along. Pini aparok ahemphu aphan kolo aparok abang chevang ahe, aparok chevang ahe, nangchetoi komatlo, komane Karbi aphan. Amuka abang pusi pini kechini-etlo pusi pini dak Karbi atum aphansi pini dak nangchetoi pulo tangte, pini halaso a-Marwari aphan pini karchakdun atum komane Karbi si dokoklo ma. Diphu malom jongsi Diphu le Karbi Anglong angkangpi along penang an a-case ason chedam longlo, komane aparok alongle karchakdun abangke komane dak dalali dopon mene 1-2 lakh ajoine pensi komane dalali dopo, pini Karbi hijan angbongsi pini ke kacherai, Karbi hijan aphan cheberhetsi komane Marwari, komane Bihari, komane keche aso aphansi pini ke longle kerai pidun, Karbi aphan keberdun, Karbi kacheber seroi asonsi manrong. Lasi laso dalali abang tonangpo Karbi Anglong along. Laso dalali abang tonangpo, non ladak abangke itum ke komane aphan Karbi hijan angbong ke law and order pen itum kachipunai abangke lake itum akenang ave, Karbi hijan ke chedam phut, chingki phut hala abangke itum chiputhai ave. Methang hijan apot jada bidi pen amat chepakengpo. Lasi jasemet pet abangke akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso jasemet ke non het tame alangsi Land and Revenue in charge ke lapu puchot Karbi Anglong along atok ano penang an adim along ason Karbi alongle kacherai bor-i dopik. Halaso along jongsi pini la-an jongsi loose isi authority lapen loose isi a-system pulo tangte ladak pini anipi apotsi council atum chingsai si detlo. Akehai Tuliram Ronghang kipuver, akehai Dorsing Ronghang kipuver, akehai Amarsing Tisso kipuver, Karbi Anglong ke Karbi si kehai, Karbi si kachari ase ke pini ke Karbi Anglong si pini Karbi atum si amekri meklang kipunang, longle phelang kithi pen chenglok, Karbi atum si kiphung kisung kepho chechak nonglok pene lahelo ma Karbi kehai ke. Lasi akehai Tuliram Ronghang ta alam ningje chot kali, asai abang chepaklang noi. Lason thotsi pini dak vanglo, lasi pini abangke Team Karbi Anglong atum anta pini pherangke chatai pensi pachinilo, alangtum chuningrilo. Laso adim along abangke dak Rongpi sangho atum aphan abangke kali tin nelitum same thurpak pensi dak nangkapangthai, dak sai kaprek prek anujok nangke-e, ladak nang kaprek nangkim nangkerang abang labangke nangchengpo ladak. Athe alongle Karbi alongle vek, lasi ladak abangke badu Karbi ta chejokje dei lapen jongsi komane kachejok abang pu dokok pone halaso abang pu aphan ta pangthek nangji non apor. Karbi atum non lake khei hijan angbong kacheber lapen khei hijan angbong la komane lakh isi hini sika isi ajoine pen kachejor-et, halaso kachejor si pini abang nangvi rangrang lo, pini lethot tame lason lo. Pini PGR VGR alam ke non het non ta laso amiri abang metme lang. PGR VGR alam ke non anta jutdun-e lang. Halaso kijutdun-e ason thotsi pini Karbi Anglong alongle adang pilong tame laso angdeng ma pusi dambompo. PGR VGR alam kelong ta non kachesong angdeng puthot dengpon phitpo, lasi halaso along abang ta rat det abangke ning bibepin pen ephong ateng ephong amang jasemet abangke kachesong karjap halaso amede abangke kapap emedet pen anuttin Karbi Anglong atok no Karbi atum la chesik mek-et pen kedo aphansi pachinilo. Laso a-Marwari aphan Karbi atum karchakdun do pu amen jongdakji mane le? Amen abangke a-Karbi atum ke dolo tame amen abangke jongdak abangke labang nelitum amen abang chini-e. Ta komane Ingti sangho tangho, lapen komane Teron sangho pu ladak do. Amen abang nelitum ta chinine tame alanglitum aphansi longle neli longle along kopima angton aputhak abangke alanglitum si chinilo, si alanglitum abang le chingki rong pusi purong. Non abangke komane a-chairman kevang aparok ladak nangdolo, Karbi alongle nangcherai bor-ilo, non abangke komane a-Karbi aphansi dak nelitum aphan nangpachebong aphan nangtointhu. Laso abangsi pini ingchin hijan apachedaipo bisar hejo. Bang parok atum ke dak methang angbong si nangkelemlok. Ta Karbi atum chinine non ta lakh isi hini pensi so dalal kachekrong pensi pini, kethe kachekrong pensi pini, longle phelang chejor pensi pini alanglitum lapusi klembom. Lasi laso abangke chidia un-e longle amen pen non jongsi khei aphan kacheber pulo labangke itum pangthekponji lapen ingsaiponji jongsi komane abang pu do pulo tangte. Lalo. Laso aputhak nanghin nangpilo. La Marwari. Ina pun bang chelo pa. Karbi alongle la Marwari atum kethi bor-i pu. Aputhak nanghin. La bang non nelitum a-Rongphar sangho ta pulo pen hala Hemphu vek mata pulo, lake nelitum kebok thap kejo thap lapen Karbi Anglong along non ason chingrum ra pu chehera Karbi Anglong asor aphanta palang nang pule labangso alam ke kaningje kalidetlo. Pini ahemphu ke kesung ajoine si cherap chitonang pu kehang si kevanglo. Pini ke lapuson angdenglo je Karbi alongle lo. Alanglitum pulo 1982 pen apatta otdong, chi-otdong. Ladak Diphu, Karbi Anglong ke ajat nonta Diphu ke asohor pilo, ilitum a-capital alonglo, Karbi atum jakong kedo nangji adim alongsi, alangli longlevek. Alangli longlevek si, alangli helo. Alangli long pe, alanglitum along, alanglitum along, alongle lo. La helo. Lasi laso adim abang ke, la wall kurilo, Marwari abang, athe bang tangka do. Amatsi tangka ajakong pen lalo labangso a-wall kakuri tame alanglitum aphan pachinine pin pen bang angton wall kuri detlo. Halapu tame langroi. Diphu aroi lo. Diphu aroi alangroi ke bang hem kimthip. Diphu Karbi Anglong Town Committee atum. Helang alam keklang iksi un-e. Ik un-e nangkoklo. Bang akhei aphan itum ta non ateng pute pu-o thai ave. Itum a-Karbi atum si kachopalar. Karbi atum si kepanamtoi. Karbi atum si karjapdun. Kopulo pupo dalal. Dalal kachoklemdun. Lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri abang ke nanglitum aphan nangsorsar aphan kalilo, nelitum abang ke je Karbi an methang alongle phelang a-rights abang chi-on non. Apotsi nelitum puji abang ke ladak ta evict nangpo. Lake 1959, Mikir Hills. Mikir Hills jitu Land Act ateng pen labang ke ejectment ladak abang ke alangtum klem nangpo. Lake ilitum circle officer atum prapjin pen notification pisi ladak aron re pen kacherai atum aphan ke hek nangpo. Lasi ithevet alam kepudun abang ke Karbi Anglong a-Karbi atum. Ilitum solangdo Karbi do-an abang ke ning isi pen dora bang aron re pen ilitum aphan nangkecherai pithip. Jakong horang bang tangka maha pen keber thip. Aparok ahom atum along pen ilitum alongle phelang abang chipajokdun nangpo. Non apor lake nelitum si jakong kethe kachisong atum si palongji lapu alam kali. Thurpak nangjipo abang si nelitum kipu. Ning isipet nangjipo abang si kipu. Lasi kai amatsi je politician atum, political party atum aphan kachelang ke ilitum akhei virdetji. Ilitum a-Karbi amatsi jutkokpo. Lapusi ilitum ke ha Hojai along, ha Nagaland along, ha Manipur along, Mizoram along, Assam along ta lapuson alongri nangkethikpi ke avelo. Ilitum jongsi methang a-Karbi atum ehem thikuk, ehem bhit jongsi cherai un thekthe, chisong un thekthe, cheraikom un thekthe pulotangte, ilitum ke la mentu si kevir poma la ilitum chonghong plong an vel. Lapusi solangdo Karbi arat atum aphan kachiningri abang ke pini la Rongpihem asor atum akesung ason thakthak ke alanglitum ta kethekthe kachinine atum kali. Nelitum pen anta alanglitum ke bidi suri kedo atum. Tapi pulo, parok atum abang, ni isipet pen ajok alanglitum aphan jakong horang pen keber pini kithi bor-idet. Pini alanglitum labangso alongle theklo. Ilitum circle officer, Diphu circle lo. Diphu circle officer atum, Mondol SK atum pi pulo methang aphan la longle apatta dolor. Record renglo renglo pi pulo alangtum rap ingtungte ma. Karbi atum along pen nangli tangka alakh alakh longledet apot tong nang bang akhei aphan nang klempidet ma. Diphu officer atum, Diphu revenue officer atum, Mondol SK atum, ARO atum, pi pulo alangliphan protect ingtungte ma. Lasi nelitum abang ke labangso kachisong abang ington, kangtonji kali, nelitum ame abang ingthu nangkokpo, rat atum aphan chiningri abang ke rat atum chitu nangpo, chitu non. Pini nangli longle, neli longle, labangso longle phelang abang ke chipajok nangpo pu abang si nelitum abang ke solangdo Karbi arat aphan kachiningri kangtung abang ke. Kosonsi Karbi Anglong alongle lapuson keche kebe atum, Karbi alongle kithi bor-iret lapuson kedo bor-iret, alam ke-ong varet lo labangso kotha meni long kelo. Ke-ong varet ni putangte lahelo ilitum ahokpet abang ke jongklok nangkokpo ilitum ajakong horang kahodai ke lake ilitum council henlo. Council atum henlo kipiji lapen kekhangji ajakong ke. Kipi un ajakong ta council atum lo, kekhang unji ajakong ta council atum lo. Kipi unji ajakong ta Mondol SK atum lo, ARO atum lo, lapen kekhang unji ajakong ta Mondol SK, ARO atum lo, ilitum Autonomous Council atum lo. Apotsi ahokpet abang ke council atum methang jitu 1886 Assam Land and Revenue Regulation Act aron ateng pen e-ingsirsi ladak ke gazette ta kepass tanglo, ilitum 1959, 1953, 1951. Eng Karbi Anglong Autonomous Council jitu Land Act laso aron kepass tang ateng pen kechi-ot thip thekthe apotsi hala kevang aling pini le bang ha Bihar pen le vang ta dak nangluchok po dak hem kimphit. Ajo le vang ta bang ning hang aling. Te jam, thek jam, ri jam, nangklem jam. Labangso ajakong kipi ke kopi apotlo, council atum methang aron kachi-ot thip kave apot. Laso aron kachipa-ot thipji aphan ke ilitum solangdo Karbi atum an abang ke ning isipet pensi nonke longle phelang Karbi Anglong. Diphu puchot kali itum East lapen West Karbi Anglong alongle phelang an abang ke ilitum aron ateng pen ilitum charjap thip nangpo, chisong thip nangpo pu abangsi solangdo atum aphanta kachiningri kangtung abang ke. Lapu on camera, lapu nangpaklang. Camera along lapu. Khajana patta 500 talo. Kona dak ke lo nangli longle he? Dak ke tok ke kon dolo. Dak ke aphrang ke Suidho Lusa he dokholdar ke. Sitame non abang ke ene patta ateng ke At Lusa. Ko-an dolang ha non? Non ke At Lusa, At Lusa ke. At Lusa. Tangte nangli longle lapu Marwari nangkithi bor-i pu. Tangte labangso aputhak nanglitum la Land and Revenue Department along lapuson complaint kipidam lapuson dolo ma nangtum? Complaint mane lason complaint abang pidamde he. Sitame ARO office along damlo. Kepachini dam. Sitame pachini damlo, demarcation ta klem-iklo. Sitame non anta abostu solve selang case abang. Ko komantu lomlo nanglitum? Ning kram si dolo non ta ya. La komantu pen lo la nangliphan laso longle la nangkepet. Nangkepet mane laso aningkan. Laso aningkan. Laso aningkan mane laso chuning pen lo. 24 aningkan. 24 pen. Ante la ARO pen nangliphan kopilo non nangkipu ke halatum ke? ARO pen nangkipu ke si compromise den pusi pu he. Compromise den lo? Compromise den. Komat abang lo nangkipu lake? Mane dak mondol atum lo he. Kali komat pen lo nangpa compromise doi ke? Mane hala Marwari pen he. Nangtum angbong le chingki den. Chingki chethan lo. Chingki chethan lo. Mane nangtum angbong nangchejokdundelo pu alam. Marwari amen ne koson? Marwari amen ke Sumit Sharma. Sumit Sharma konat lo kedo ke? La LD opposite si do. LD, Little Dragon opposite. Tangte alangli along ta patta do? Gas agency ata. Halaso aparok along ta patta do, halaso Marwari along ta patta. Halaso Marwari along ta non e patta do pusi pu. Anta halaso Marwari kipu ke la non ko-an lo land ke plot kedo. Lapen ta ako kom thu hek lang tha la Marwari abang pu. Alang chipu bang. Acha, non nangli ke-ot dong patta nangli mentu aningkan si lake Semari? Labang ke 1982. Nelipo kedo, hala, nelipo penang an pilo po, dak nangcharlibom ahutsi laso patta kabonai. College charlibom. অলপ অসমীয়াত কৈ দিয়ক। এৰাই গ'ল নেকি? আপুনি কথাটো কৈ যাব। এইটো নলগাই।